Välkommen till en ny film. Idag är det inte vilken som helst dag. Det är faktiskt någon som fyller år idag. Ja, det är jag. Och vet ni vad? På söndag, då är det faktiskt en annan som fyller år. Vem är det då? Du fyller år på söndag, jag fyller år idag. Så nu startar liksom den här födelsedag-vloggen lite så. Vi tänkte vi skulle åka till Hede Outlet. Det är en outletaffär som ligger i Kungsbacka utanför Göteborg, som har lite märkeskläder för väldigt rabatterade priser. Det här är inget samarbete, så vi åker dit för att kolla. Och en av grunderna, det ska jag berätta nu, som jag inte har berättat tidigare på bloggen, eller egentligen inte för så många överhuvudtaget. Det är att sen slutet på september så har jag faktiskt försökt att gå ner i vikt, och det har gått ganska bra. Fram till nu så har jag gått ner nästan 40 kilo. Så ja, jag har ju inte så jättemycket kläder kvar egentligen, så jag behöver att fylla på lite kläder, och varför inte göra det på sin födelsedag? Vad säger du? Kommer det polis ta oss bort? Nej. Jämte? Där. Kommer polisen här? Du får inte filma. Nej, man får inte filma polisen till mig. Då ska vi inte göra det. Men i alla fall, vi är på väg till Hede Outlet, och jag har ju sagt tidigare att jag ska också presentera en annan nyhet idag. För idag är det 2 februari och jag har gjort någonting som jag vet inte om jag ångrar på det, men jag tror inte det. För jag har ju börjat att träna ganska mycket. Jag går ganska långa promenader, powerwalkar, och det har gått ganska bra faktiskt. Så jag tänkte, varför inte anmäla sig till Göteborgsvarvet, som är om 100 dagar idag. Eftersom jag jobbar i Västra Götalandsregionen så får jag ställa i VGR-gruppen, och då har man ganska lång tid på sig före bandet dras. Så jag och en kollega som har faktiskt gjort Göteborgsvarvet några gånger, han peppar mig och stöder mig, och han ska powerwalka, jogga typ tillsammans med mig Göteborgsvarvet. Och nu förra veckan så gick jag faktiskt 21 kilometer i ett sträck på 3 timmar och 20 minuter. Så jag ligger innanför målgränsen, och det är fortfarande 100 dagar kvar. Jag har sagt att jag ska klara det på 4 timmar, så jag ligger bra innanför det. Och jag har då en PT, personlig tränare, som stödjer mig lite, som är sjukgymnast och fysioterapeut, som också ska springa i Göteborgsvarvet. Och han säger att vi kommer att klara det på 3 timmar. Så, men vi får se, det sitter ju mycket här uppe vad man faktiskt klarar. Men nu är vi på väg till Kungsbacka och Hede Outlet. Nog om min bantning och min träningsprocess. Ni kommer få se lite filmer på vägen, och kanske om vi köper någonting där nere och lite från Kungsbacka. Ciao! Leaving this place, the sun's about to break. You're riding shotgun, the feeling we chase. I'm wide awake, take me away now. 'Cause I won't go down the same old path again now. No, I've been running out of air, so let me catch my breath. Feeling I've got's making me crazy. If I'm having a good time, don't you blame me. Yeah, this feeling I've got's making me crazy. Making me crazy. So I'm just gonna drive. I'm just gonna drive. I'm just gonna drive. Wherever
friends. These are the good times. And I'm feeling like I could go on forever. And I've been running out of air, so let me catch my breath. Feeling I've got's making me crazy. If I'm having a good time, don't you blame me. Yeah, this feeling I've got's making me crazy, making me crazy. So I'm just gonna drive, drive, drive. I'm just gonna drive, drive, drive. I'm just gonna drive, drive. Drive, drive, drive. One for the resting, for the adjusting, one for the tired hands, one for the letdowns, all thanks to this old town, one for the shattered plans. You know the time has come for breaking some new ground. I'll let you drive, so we will stare at views we can't believe we found. We'll feel alive. You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again. Let us where we fall. Once know what's right, my friend. Let's ride through the night. Let's ride through the night. We'll keep on going into the sun. We won't be slowing down all of night. You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again. You need a high throne where you can be adored. You'll get what you deserve. This town is no fun. Your life has just begun. We need to live and learn. You know the time has come for breaking some new ground. I'll let you drive, so we will stare at views we can't believe we found. We'll feel alive. You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again. Let us where we fall. Once know what's right, my friend. Let's ride through the night. Let's ride through the night. We'll keep on going into the sun. We won't be slowing down all of night. You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again. One for the rusting, for the adjusting, one for the tired hands, one for the letdowns, all thanks to this old town, one for the shattered plans. You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again. Let us where we fall. Once know what's right, my friend. Let's ride through the night. Let's ride through the night. We'll keep on going into the sun. We won't be slowing down all of night. You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again.